إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala, soura 20, soura Taha, li koumanse par li dir, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Taha, parmi bann horouf al-muqatta'at, vedir bann let detase, ki pena personn ki konn zot meaning, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala koumans dir, ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Nou pa'nn desann sa Koran la lor twa pou to viv dan latristes, pou to sagrin. De la nou konpran, enn personn ki ena Koran avek li, li pa kapav enn dimoun tris. Wi, pou arive dan lavi ki, kouma nou dir, li pou down, so moral pou bese. Li pou santi li, on dirait, enn tipe tousel, et cetera. Normal sa, insan sa. Me so remed pou li sorti dan so sitiasion, retourn ver Koran. Si to ena Koran, si to ena parol Allah avek twa. Si to ena parol Allah avek twa, se sifat Allah. Donk, pena nanye ki pou kapav fer twa pli dezespere. Me lor sa bout ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande azordi dan namaz Fajr, sirtou dan premie raka, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, dan mem soura, get par ki li koumans soura la, par dir nou, nou pa finn desann Koran lor twa pou zot tris. Answit, alafin sa mem soura, li dir, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Me selman, selwi ki vir ledo avek mo rapel, nou fer so lavi vinn difisil. Allah mem dir nou la. Dan koumansman soura la, li dir nou, Koran la pa finn donn twa li pou to viv dan latristes. Me selman si to vir ledo, Ramadan fini, mo ale ankor. Lektir Koran fini dan Ramadan. Mo lavi dan lobeisans fini zis dan Ramzan. Mo revir ledo ankor. Letan mo vir ledo, apre mo dir, dan enn semenn, de semenn, lavi difisil selman, to gete mousalman kouma pe ramas so partou. Me kifer sa? Kifer? Parski kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki finn dir nou, li dir nou, selwi ki vir ledo avek mo rapel, فإن له معيشة ضنكا, nou pou fer li gagn lavi difisil. Answit, ونحشره يوم القيامة أعمى. E zour qiyama, nou pou lev li aveg. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. Dimoun mem pou dir, "Oh la, be, kifer azordi mo aveg? Mo ti enn dimoun trouve mwa." قال كذلك أتتك آياتي فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Koumsamem lor later, ti pe resit mo bann ayat avek twa. Ti pe resit mo bann verse avek twa. To finn fer koumadir to pa pe konpran. To fer koumadir pa pou twa sa. Me koumsamem azordi nou bliye twa. Sa se parmi bann kiksoz ki enn dimoun, parfwa, kouma nou dir, ser frer, ser, kan Ramadan fini, ou trouv li ale, kan li be, get sa, ki kapav ariv li, ki kapav ariv li, ale fini dir nou ki kapav ariv mwa. Si mo pe pans pou retourn kouma mo ti ete avan Ramadan, vedir pa konn laport masjid, pa konn mousalla, pa konn fer namaz, zis dan Ramzan, oubien si arive ena enn mayet kot mwa pandan lane, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini dir mwa. Sa bout ki nou finn tande dan namaz Fajr la, ser frer, parmi bann gran dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn gagn lord limem pou demann Allah subhanahu wa ta'ala, Li trouv dan lafin soura 20, seki Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "وقل رب زدني علما." Dir, dir, o Muhammad, demande, demande. Ki pou demande? Demann ogmantasion. E dan demande konsernan ogmantasion, ena zis sa dan Koran. Ena zis sa dan Koran. Ogmant ki ete? Ilma, konesans. Ser frer, ser, lor later ena konbien konesans? Definitivman, isi pe koz lor konesans ki pou rapros mwa plis avek Allah. Non, pou enn moman, nou pran li lor bann lezot konesans akademik. Konbien size ena? Tou sa size ki ena la, ki ou dir, Allah konn tou, wi, non? Allah konn tou sa size la, wi, non? Pran li sou informatik, pran li dan teknolozi, pran li dan biolozi, dan simi, dan lamedsinn, dan inzenier, dan kontabilite, pran li dan ninport kwa. Allah konn tou, wi, non? Kisannla pe panse li pli kone la? Ki kalite sertifika to kapav ena? Cambridge? Harvard? Ki liniversite to anvi koze? Oxford? Me selman sa top de top lecturer ki ena la, sa ki lao la pli top ki li, wi, non? Kifer mo kit sa ki pli gran lecturer la, mo al rod bann tipti la? Kifer? Wi, isi, li ena plis konesans, mo al aprann avek li, mo pran leson. Me kifer to aksepte rat namaz pou to prezant devan pli gran profeser la, to al devan enn profeser ki pli pa kone? Kouma to fer sa? Konbien parmi nou la, nou aksepte rat namaz lakoz leson? E pa pou ranplase, non, e pou retourne taler la. Kifer sa, kifer? Non, mo ti ena leson. Zordi finn enn sapit inportan. Me sa sapit inportan la, Allah pa konn li. Allah pa konn li. Ki lakoz li dy by dx? Mo'nn aprann alfabet laba, mo'nn aprann matematik isi. Aler letan mo rant dan matematik, zot koumans koz ABCD, mwa, enn fwa la. Be la trouv tou konplike la, benn la briti. Me Allah inn montre zot tou sa la. Pou ki answit nou vinn avek konesans din. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, parmi bann invokasion, parmi bann dwa ki ansegn nou pou lir apre Fajr, ser frer, ser, seki nou dir, "اللهم إني أسألك علما نافعا." O Allah, mo demann twa enn konesans profitab. "ورزقا طيبا." E mo demann twa enn rizk ki bon, "وعملا متقبلا." E bann aksion ki et aksepte. Get sa trwa kiksoz ki nou demande apre Fajr la. Touletrwa ena enn relasion. Premie, enn konesans profitab. De la, nou konpran ki ena konesans ki pa pou profitab. Ena konesans ki pa profitab. Letan ou gete, Kalala inn swiv enn kour 6 mwa lor kwi gato, four li pena lakaz. Kan to pou kwi sa, lor moter loto? 6 mwa li'nn aprann peye, crash course, fode gete liv. E sa, gete pena four lakaz. Konbien kiksoz nou aprann ki pa profit nou? Konbien kiksoz ki pou profit nou, nou pa aprann? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, demann Allah subhanahu wa ta'ala, "O Allah, mo demann twa enn konesans ki profitab." Vedir kouma nou trouv mwa pe al aprann enn kiksoz, li pa profitab, met enn baryer ant mwa ek li. Deziem, enn rizk, enn bon rizk. Kifer enn bon rizk? Parski lefe ki mo'nn gagn konesans, mo'nn kone ki halal, ki haram. Mo'nn kone. Pa mo'nn fini al Lasinn, mo'nn fini pas komann, inn fini met dan bato, bato lor dok isi la, fini pran bill of lading, ase, ou kone, mo'nn amenn enn lartik la, ena enn foto lor la, ou gagn drwa vande. Oh, aster ki to demann sa la? Aster ki demann sa la, hein? Kamion pe sorti, lor por pe vinn lakaz kot li. Aster, mo'nn vinn namaz isi la, mo zwenn ou, ti mama. Ou mo'nn amenn enn lartik, ou gagn drwa vande. Oh, aster ki to vinn demann sa la, twa? Inn pran 15 zour pou sa vini, ba, li la pa ti interese. Letan li'nn al laba, li'nn trouve, avan li pas komann, avan li dir anbarke, li pa trouv pou dimande. Get kan li vinn dimande. Ou konpran kot li ete la, li? Vedir li pa ti anvi demande mem la, li. Me selman enn dimoun ki li'nn demann Allah subhanahu wa ta'ala premie la. Donk, deziem la, kan prezante, li mem par lord Allah, li kone. Non, bann kiksoz ki ena foto, non. Bann kiksoz ki ena lakrwa, non. Sa pa gagn drwa vande dan din, sa. Li kone. Parski an premie, li demann Allah subhanahu wa ta'ala kwa? Enn konesans profitab. Ek trwaziem, ser frer, ser, se li demann, wa amalan mutaqabbala, bann aksion ki et aksepte. Kifer? Parski nou aksion pou et aksepte, li depann lor deziem la. Deziem la, se kwa? Se nou mwayin gagn nou reveni. Si li haram, nou bann aksion pa pou et aksepte. Get tou le trwa kouma ena rezon. Pou mo konn halal, haram, mo bizin ena konesans, wi, non? Mo bizin ena konesans. Nou kapav dir, be kouma aksion pa aksepte? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan long hadith kot li dir ki enn personn ki an vwayaz, kouma nou dir, li paret sifone. Yamuddu yadayhi ila sama, li lev so lame ver lesiel, li dir, "Ya Rabbi, ya Rabbi." Li fer dua, li dir, "O mo Rab, o mo Rab." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Fa mat'amuhu haram, wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, fa anna yustajaba lah." So manze haram, so bwar haram, so linz haram. Kouma Allah pou reponn li? Sa dimoun la, li amenn trwa kiksoz ki konsern akseptasion dua. Enn, li enn vwayazer. Deziem, li lev lame. Trwaziem, li servi ya Rab, lemo Rab. Malgre sa, Allah pa reponn li. Kifer? Parski so rizk haram. Kan rizk haram, komie difikilte, komie bonn aksion pa pou et aksepte. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou demann sa. Pa get kantite, ser frer. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, sertennman Dawoud alayhi salam, li ti enn lerwa, li ti pe manz kiksoz ki li fer ek so lame. Li pa al demande, ni li pou rod boukou par ninport ki mwayin. Non. Mem li tigit, ou'nn resi gagn lokal zordi, konbien? 150. Bon, sa, Allah met barakat ladan. Pa bizin ou gagn 30 000, 40 000, me selman par enn mwayin haram. Pa fer sa. Fer diferans ant lakantite avek mem li tigit, me Allah met benediksion ladan. Komie, depi 30 an, 40 an, oubien nou viv avek nou papa mem. Nou papa ti ena wit zanfan, li tousel travay lakaz. Me selman azordi so wit zanfan ki'nn vini, sakenn dan enn pos. Azordi mwa, mo ena zis de zanfan. Misie, madam travay lakaz. Ris diab par lake toulemwa. Twa, pe trouve benediksion inn anleve, reget to travay ki ete. Reget to travay ki ete. Dernie rapel, ser frer, ser, lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Fajr. Imam, kouma nou dir, finn lir lafin soura Taha. Ladan, li finn amenn enn de bann etap ki, alhamdulillah, nou abitie tann li. E kouma nou tann so nom lor listwar Adam alayhi salam, nou gagn lide ki pe pase dan signifikasion bann ayat la, me nou atir nou latansion lor ki ete. Allah subhanahu wa ta'ala dir Adam alayhi salam pou rant dan Jannah. Enn kestion ki vini, eski se sa Jannah la mem ki, inshallah, zour Qiyama nou pou rantre? Sa Jannah ki Adam alayhi salam inn rantre la, eski se sa Jannah la mem ki, zour Qiyama, inshallah, kan fini rann kont, nou pou rantre? Kan nou get karakteristik Jannah, nou pou trouv ki li pa koresponn avek sa Jannah la. Enn, dan Jannah pena okenn restriksion. Pena, pena. Vedir kan enn dimoun rantre, li lib, wi, non? Li lib. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir li, "Wa la taqrabu hadhihi shajara." Pa koste avek sa pie la. Deziem, pena personn ki rant dan Jannah ki pou sorti. Pena. Pena personn ki pou rant dan Jannah ki apre li pou sorti. Wi, ou dir mwa, be pena enn hadith ki dir, kan bann abitan Jannah pou dir, "O Allah, nou ti ena bann frer, bann ser ki ti ar nou, be nou pa pe trouv zot dan Jannah," Allah pou dir, "Be get, ti trouv li dan lanfer." Sa se bann ka eksepsionel pou montre nou frekantasion. Answit, nou pou trouv ki kan hadith ki pe dir nou konsernan bann ki finn mor dan semin Allah, zot pou rod sorti dan Jannah pou revinn lor later. Me tousala pa pou ena. Parski Jannah, dan so karakteristik, se ki enn fwa ki to rantre, to pa resorti. Trwaziem, tou letan kan nou koz Jannah, ki nou koze? Khalidina fiha, pou tou letan ladan. Me Adam inn rantre, apre inn sorti. Lefe ki Adam alayhi salam inn rantre, answit inn sorti, nou pe trouve pa mem Jannah. Katriem e dernie, ser frer, ser, se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan ariv kot laport Jannah, li tape, anz la dir, "Kisannla?" Li dir, "Mwa se Muhammad." Li dir koumsa, "Bika umirtu, pou twa mo'nn gagn lord, pa ouver sa laport la, pou avan twa, pou personn. Donk, premie dimoun ki rant dan Jannah, se kisannla? Se Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam. Bazan lor sa kat kiksoz la, ser frer, ser, bann savan amenn li, ki sa Jannah ki pou amenn li la, se enn Jannah de rekonpans. Kan enn dimoun inn fer so zefor, par pitie Allah, li gagn sa kom rekonpans. Me Jannah ki Adam alayhi salam finn rantre, se Jannah ki finn amenn li kom enn tes, me Allah subhanahu wa ta'ala finn anbelir li, finn met li parey kouma Jannah, sa dan so sazes san limit. Me eski se sa mem Jannah sa? Tansion demin ou rant dan Jannah, ou dir, "Be ki pie ki ti anpes Adam koste?" Non, pa sa Jannah la sa, lot Jannah la, se enn lot Jannah, bazan lor bann karakteristik ki Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou konsernan Jannah, ki inshallah enn zour nou zwenn laba. Ser frer, ser, bismillah. Parmi bann dwa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou, se kan nou dir, "Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismati amri." Kouma nou ti dir yer, de kiksoz. Enn, li o singilie, li pou mwa personelman. Li, ana, ana. Kouma ou trouv ye, vedir zis pou mwa. Demin ou fer li, ou le li an pliriel, ou fer li vinn na. Deziem, nou trouv Allahumma aslih, as-sulh. As-sulh vedir sa rekonsiliasion la, vedir enn kiksoz ki pou fer li amelior li, enn kiksoz ki pou fer li, kot mo ete la mem, ena ninport ki difikilte, fer mwa kontan. Fer mwa kontan li. Answit, li vinn deziem, "Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi." E amelior mo dunya dan lakel ena mo lavi. Trwaziem, li dir, "Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi." E amelior mo akhirat dan lakel ena mo retour. "Waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khair." E fer lavi vinn pou mwa enn ogmantasion, vedir fer mwa kontign viv tank ena dibien ladan. "Waj'alil mawta rahatan li min kulli shar." E fer lamor vinn dibien pou mwa kont tou lemal. Kan nou ti get lor so signifikasion, ser frer, ser, premie la, alhamdulillah, nou finn pran li. Ismati amri vedir enn proteksion pou tou mo bann kiksoz. Pou tou mo bann kiksoz. Deziem kiksoz ki nou demann Allah, nou dir li, "Wa aslih li dunyaya." Dunya. Dunya, ser frer, ser, kouma nou ti dir li semenn pase, alhamdulillah, dunya pa vedir later. Ard ki vedir later. Dunya se kwa? Dunya se sa kalite ki, karakteristik ki later ena. Ki karakteristik li ena? Adna. Sa mem kiksoz pli ba ki ena. Sa mem kiksoz pli ba ki ena. Vedir dan lexistans, ena enn ki trouv anba net, ena enn ki trouv net lao. Net lao la, se Jannatul Firdaus. Omilie, ou kapav gagn lesiel oubien kwa, ou kontign desann, desann, ziska ou desann, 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 desann. Pou ariv enn kout kot ou zwenn net anba, wi, non. Ou oblize ariv net anba. E sa, ser frer, ser, li dan lavi, sa. Demin, kan se difikilte ou ena, kan se problem ou ena, ou kone, tou ou problem, enn zour li bizin ariv so fon. Apre, li al monte. Li pa kapav vinn ariv problem, apre li kontign desann mem. Pa exist sa. Ou problem bizin ariv lor so fon. Li ariv lor problem la, apre li al santi ou. Ou dire in between, kot yer, sa kantite traka ou ti pe gagne la, demin ou santi ou enn tigit refer. Vedir zordi la, se kwa? Mo'nn ariv lor sa ki pli anba la, dernie level ki ena. Answit, demin, mo koumans gagn mo sime sorti, mo ale. Tou kiksoz koumsa. Be lor lexistans, kiksoz ki pli anba ki ena, se sa lavi kot nou ete la la. Sa lavi kot nou ete la la. Sa ki ou trouv mwa pe koupe, transe, pe, on dirait, fatige la la. Ofet, pli anba ki nou ete la, apre li pa gagn nanye la. Donk, li pa bon la, sa. On dirait kan ou pe get rezilta, ou trouv sa dernie non ki ena la. E kan ou get anba, ou trouv miray la. Kan ou get pli anba, ou trouv miray, parski lafis fini. Ki kalite sa dernie la inn travay alor? Kouma ou get sa zanfan la la? Sa, samem dounia la, sa, samem dounia la. Apre li, ou trouv miray aster. Tank pli monte, pou ena plis valer, wi, non? Sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi." O Allah, amelior mo dounia dan lakel ena mo lavi. Ish vedir enn kiksoz ki mo reste. Ki mo reste. Kan pe koz reste isi, de kiksoz li inkli. Enn, tou mo responsabilite, deziem kiksoz ki ed mwa pou asim mo responsabilite. Sa de kiksoz la. Enn, se kwa? Se tou bann responsabilite ki mo ena. Marashi, dan mo lavi, mo ena enn misie, mo ena enn madam, mo ena zanfan, mo ena mo mama, mo ena mo papa. Sa dan mo lavi sa. Answit, dan mo lavi, ena kwa? Mo bizin bann kiksoz pou asim sa responsabilite la. Answit, ki mo'nn demande? O Allah, amelior mo sitiasion pou mo kapav fer sa. Samem tou. Samem tou. Kifer? Parski sa dimoun la pe rekonet ki anplis li pa bizin. Li pa bizin. Ser frer, ser, azordi letan ou get mwa, mo deza ena enn loto, mo deza ena enn motosiklet, mo deza ena enn lakaz. Mo zanfan pe travay, alhamdulillah. Ki to rode ankor? Ki to pe rode ankor? Non, rod enn ti later do. La, si Allah donn li later la, ki ena? Non, ziska 2 an, mo bizin sanz loto. Li sanz loto, me letan ou gete, mo dir, zame li ase. Zame li ase. De baz, sa ki mo bizin, alhamdulillah, mo'nn gagne. Mo manze, mo bwar, enn plas reste, enn mwayin transpor, e tou bann ki sou mo responsabilite, mo deza ena, ou va dir, bidze pou zot. Anplis de sa, ki to bizin ankor? Non, pa kone, bizin fer enn ti lavans, non? Donk, ki to fer lavans? Si li vini, alhamdulillah, pa refize. Parski ena kapav dir ou, be ou kone, ena dimoun, ou dire, zot fer namaz, parol d'Allah, zot so, me zot mem ena pli boukou kas. Ki ou ti le? Li vinn donn ou li? Ena sa kalite rezonnman la isi, hein? Li dir nou, abe, din pa'nn montre nou fer sakrifis, din pa'nn montre nou fer sakrifis kan gagn kas dan lame selman. Din inn montre nou pa rode par mwayin haram, me si par mwayin halal li vini, to vir ledo, kouma to vir ledo, dan mo nimero kont. Wi, vir ledo touzour, twa. Parski ena sahaba, kouma Uthman radiyallahu anhu, ser frer, ser, sa kantite kas ki zot ti ena la, zot expoz pou din. Si din pa ti donn linportans kas, kouma ti pou ena sadaka? Kifer ti pou met enn pilie Lislam, zakat? Fodre fer nou kone indirekteman pou ena mousalman ki pou ena kas la. Si pa ti pou met enn pilie Lislam, zakat, ti pou met li kom enn bonn aksion. Pa ti pou met li enn pilie Lislam. E ou kone ki pli drol, li vinn avan roza ek hajj. Li vinn avan roza ek hajj dan Lislam. Donk, pou ena mousalman ki ena kas la, wi non? Pou ena mousalman ki ena kas la. Uthman radiyallahu anhu, sitan li ti kone ki ena boukou kas, ser frer, ser, li, mo dir, li fer biznes koumsa mem, li fer biznes koumsa mem. Enn zour, li fer enn biznes, li pran tam, li avoy Basra, dan Irak. Tam, tam. Ou dir mwa, ok, depi Madina, li avoy tam, non. Kan li pran tam, li avoy laba, ou kone ki li fer la? Ou dire li pran kafe, li avoy Kiba. Bann mem prodwir kafe laba. Ki ou pe export kafe laba, ou? Kan li pran tam, li avoy Basra, sa lepok la, Irak mem pe prodwir pli bon tam ki ena. Ki pou fer sa? Letan bann la tann dir karavann Uthman pe vini, zot kone li kan so karavann vini, first class. Dir ki inn amene la, bann la dir tam, tou soke. Dir Uthman inn avoy tam isi avek nou la, bann dimoun ki travay ar li la dir wi. Bann dir, be gard li laba alor. Garde. Allah subhanahu wa ta'ala fer enn malad desann dan Basra. Zot gerizon, enn malad lizie sa. Zot gerizon se kwa? Se par lord Allah dan manz sa tam la. Zot tou inn trouv fayit la, met enn kote. Allah subhanahu wa ta'ala fer sa sitiasion la vini, ser frer. Lake pou gagn so tam aster? So tam pou ale. Li vann tou so tam. E dan biznes, li koumsa, si mo'nn fini vande, mo pa retourn avek kas dan mo pos, mo aste, mo repran, mo al laba aster. So bann dimoun aste ankor kiksoz, retourn dan Madina. Dan pe retourn dan Madina, bann la fini bet depi delwin. O Uthman, konbien to done la, mo pran li ar twa, mo vann sa dan Madina. Parey kouma dan Moris, vedir avan kontener la vini, to amenn enn kontener tam, ale mo pran li ar twa, mo vann tou. Enn la dir li, mo donn twa de fwa. Enn la dir, mo donn twa trwa fwa. Enn la dir, mo donn twa sink fwa de sa ki to'nn peye. Li get zot. Cool. Parski li, kan ti avoy tam la, ti avoy, on dirait, e, donn dan sime Allah do. Dan li donn dan sime Allah la, sa inn retourne aster. Li get zot, li dir zot koumsa. Ofet, mo konn enn kikenn, mo donn li, donn mwa 10 fwa plis ki sa. 10 fwa ou tann kisannla? Dir zot Allah. Dir zot, si mo donn sa dan semin Allah la, Allah donn mwa 10 fwa plis ki sa. Ser frer, ser, li met sa karavann la net dan semin Allah, li pa pran nanye ladan. Li ti ena kas, wi, non? Ti ena kas. Fode pa ou panse ki, ou dire, demin, fodre pou vinn enn bon mousalman, ou bizin ale tir tou ou kas, ou dire, met linz pies aster, met de kalite savat, enn la dodo, enn la kito, e ta li pov, sa enn bon mousalman sa, mashallah. Manti, din pa ansegne sa. Si demin li vini, Allah pe donn ou dan mwayin halal, ser frer, ser, ou gagn drwa ena li. Enn dernie ti kestion, nou atir latansion lor sa pwin la. Parfwa, ou kone, ena frer dan pe travay halal. A sak fwa kan nou koz travay isi, nou pe dir halal, kan haram, nou pa atir nou latansion. Ou trouv lot frer, ki to pe fer, Rafik, travay koumsa, tousala pou zanfan, tousala, to pe fatig twa pou nanye. Ou kone fos rezonnman sa? Si mo pa fer pou mo zanfan, kisannla pou fer, twa? Kan sa sahaba la, lor lili lamor, li dir, "Ya Rasoulillah, mo pe donn tou mo kas dan semin Allah. Mo ena enn sel tifi, mo fini donn mo tifi sa ki li bizin. Li ena plis ki bizin ankor." Leprofet dir li non. Li dir, "Me mo donn de tier." Dir li non. Dir, "Mo donn lamwatie." Leprofet dir li non. Dir, "Mo donn enn tier dan semin Allah." Leprofet get li, dir li, "Enn tier. Enn tier boukou selman. To pe donn enn tier dan semin Allah, enn tier boukou." Tifi la fini gagn tou la, li, en. Malgre sa, so papa pou kit de tier pou li la. De la, Leprofet dir li, li meyer ki to kit to zanfan ris, ki to kit zot pov, demin zot bizin al demann dimoun. Donk, kan ou pe travay pou zanfan la, la, se pa enn mankman dan din sa, en? Demin, ou kit lakaz, ou kit loto pou zanfan, gete tou zanfan ki erit sa la. Be li bon, tan ki li servi, mo kontign gagn sawab dan mo kabar, mwa. Sa mo pe atann demin, li donn sa so zanfan, mo kontign gagne. Oubien to oule demin kan Mohammad inn mor, e get sa, en, Mohammad, samem so papa ti imam la. Get zordi, pe bizin dimande. Sa ki to ena anvi alor. Konbien dimoun rezonn koumsa? Ayo, tou sa ki to pe fer la, to pe fer pou zanfan, apre kite ale, ha. Vremem kite ale, me selman pe kit sa dan lame mo zanfan. Ki li pou fer sa ant li ek Allah sa? Me sa mo fier, mo kit enn kiksoz pou mo zanfan. Donk, de la, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou demann Allah sa dounia la, bann kiksoz ki nou bizin. Pa demann anplis twa. Anplis la, si to merite, Allah pou donn twa. Anplis la, si inn ekrir pou twa, li pou vini. Se pou sa ki li dir, "Aslih li dunya allati fiha ma'ashi", dan lakel ena mo lavi, mo gagn-pin ladan la. Kouma nou dir, ena mo dipin ladan. Amelior pou mwa sitiasion la. Bann baget ki vinn anplis la, sa apre sa. Me selman sa enn mezon ki mo manze la, omwin amelior mo sitiasion, mo kapav gagn sa halal. Ek trwaziem, sa ki li dir, ser frer, ser, se sa ki demin nou pou koumanse, se kan li dir, "Wa aslih li akhirati allati fiha ma'adi", e amelior mo axirat dan lakel ena mo retour. Vedir sa dimoun la, se enn dimoun ki pe gagn krwayans ki li pou bizin retourn kot Allah. Donk, kouma li kone li bizin retourne. Deziem ki li dimande, dounia. Li kone li pou bizin kit sa dounia la, wi, non? Lakoz sa ki li demann zis sa ki li bizin. Lakoz toutswit, trwaziem, li pou demann kwa? Axirat. Si mo pa kapav, demin, mo vwayaze, mo al Lasinn, ou Allah, donk fer mwa gagn lakaz dan Lasinn, ou Allah, fer mwa gagn loto. Letan mo fini gagn lakaz, gagn loto, inn ariv ler pou mo retourn Moris. Ki to fer ek sa lakaz la aster? Samem ki pe dir nou la. Kifer to pe dir twa pa demann anplis lor dounia? Parski trwaziem ki to pou dir la, trwaziem to pou dir, "O Allah, amelior mo axirat, dan lakel mo ena pou retourne." Demin, inshallah, nou pran sa trwaziem bout la, ser frer, ser. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.